Saleh-saleh tu nan sero. Apolah sampah di sini, ah. Dicari saleh-saleh tu nan sero, nan tasaleh. Oh, ibu-ibu ko nyo. Manyalek-nyalek lah bonsai. Antah bonsai nan gapuak kini, antah ibu-ibu ko, ah. Bonsai masalahnyo kini di tu artis. Jadi, onsai dituruikan dek ini. Ah, jadi, ayo. Ya. Nah, iko ado dendeng batokok, dendeng balado. Ah, caliak sanak, ah, lamak bana rasonyo ko mah, ah. Ah, caliak yo sanak, ah, gadang-gadang saik dendeng, ah. Buliah lapeh lo awak, kanyang awak ni nak sanak, ah. Allah's mercy is near. Time to give, time to share. Nah, iko onsai lah panuah makanannyo, kuah. Ado patai, ado dendeng. Ah, sudah tu ado apo, antah gado-gado, ko langkok-langkok lah. Ah, tu ado nan bulek-bulek ko sanak, ah. Ah, ibu-ibu ko pado panuah lah nampak, ah, diikuik lo onsai sanak, ah. Mentang-mentang badan awak gadang, cubo lah diikuik ibu-ibu, Pak. Deh, sanak. Yo, bana sero bana ko mah, ah. Badan gadang, paruik kanyang. Ah, jadi awak basamo ibu-ibu kini ko di Alumni SMP 9 di Babaso. Basamo. Creator, from Him shines all light. Oh Allah, please forgive us and guide us to paradise. Ramadan is here. Allah's mercy is near. Time to give, time to share, time to show we care. 'Cause Ramadan is here. Sanak, onsai cari-cari tampek-tampek, kini tampek duduak lah. Tadi onsai lah duduak tampek ibu-ibu nak. Kini onsai duduak lai tampek apak-apak lah. Awak caliak apak nan ganteng ko ah, lai buliah iko duduak siko nak ah. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam, Nek. Ayo, Pak. Nah, tu, Nek, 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 Nek. Ko onsai ko, Bapak. Onsai. Oh, Nek, sayang. Oh, ya, ya, ya. Yo, Nek. Ko Bapak tu suka lah, Pak, ah. Jadi, Nek. Ha. Lah tabang si buruang bondo. Ha. Ah, tabang pulo si buruang alang. Ha. Buliah lo onsai batanyo. Ayo, Nek. Ah, siapo namo Apak nan gagah, nan tampan sabana-bana dari Kota Padang? Ndeh mah, alhamdulillah. Sia bana namo Apak nan gagah, nan tampan ko, Nek? Dari Kota Padang. Dari Kota Padang. Ah, tu ah. Namonyo Helmi Musim. Oh, Nek. Nek, panggilan sehari-hari, tanyo ka iko, tanyo ka iko, adiknyo si Ai, tanyo. Si Ai. Apo tujuan adonyo babuko basamo siko ko, Pak? Acara silaturahmi yo. Ha. Ini ko istilah Padang TV babaso je, ya. Iyo, babuko basamo. Babuko basamo. Ah, tu ah. Neh. Ah, Pak. SMP 9 ko mah, Neh. Ah. Ini ko tanggal 20 Juni bisuak sudah rayo, Neh. Yo. Inyo akan mangadokan musyawarah besar. Onde, onde mande. Ah, musyawarah besar ko, ko apo musyawarah ko? Yo. Eh, ibu kapalo sekolah, siko ibu dulu, ah. Ah, ma, ibu kapalo sekolah. Bobok nasi dulu. Yo. Sanak, awak tunggu ibu kapalo sekolah ko tibo, ah. Mungkin nyo bajalan kaki dari Pangambiran, antah dari Parak Laweh ko, ah. Ah, nak tibo siko dakek apak ko, nah, Pak? Dakek Pak Ai. Yo, dakek Pak Ai. Jadi, Nek, ah, mubes. Apa? Musyawarah besar. Musyawarah besar. Yang insya Allah Yo. akan dilaksanakan pado bulan Juni tanggal 20, ah, di Hotel Triad Bumi Minang. Oh, ndeh, mano. Nah, nan bakumpua itu adalah Yo. panitia Panitia. yang akan melaksanakan mubes itu lah. Ah, gitu. Ah, Pak. Ya. Kan lah batanyo sai ka Apak, nak. Ya. Ko dek ibu lah tibo lah, nak. Tunggu dulu, Nek. Jadi, ya, sambil mau tang makan, Nek. Jadi, dia. Siapo namo ibu, Bu? Evalina. Evalina di rancak-rancak. Ah, apo jabatan ibu kini ko? Kalau gini bisa tuh yang sekolah SMP. Ah, kapalo sekolah SMP 9. Sanak, kok dapek nak kakaran, kito kakaran. Ah, kakaran hari lah patang. Ah, ikolah kapalo sekolah di SMP 9. Ruponyo urangnyo kamek-kamek. Apo kini ko, Bu, selain tadi onsai mandanga dari Apak Ai tadi tu ado mubes, musyawarah besar. Ah, jadi Menurut Ibu kini apo rencana atau detail-detail tentang perincian dalam musyawarah tu, Bu? Musyawarah besar itu dalam rangka jo mengukuhkan kepengurusan baru. Iya. Untuk periode berikutnya. Iya. Jadi, kami dari SMP 9 sangat berharap dengan adanya ikatan alumni yang solid memberikan kontribusi yang besar terhadap sekolah. Nah, khususnya karena Pak Ai duduk di lembaga legislatif yang sudah memberikan kontribusi sangat banyak ke sekolah. Hari Selasa kemarin kita sudah terima 28 unit komputer. Oh, keren ini, nah. Waktu dulu di Ai sekolah, ndak ado komputer ni. Iya. Ah, ndak ado komputer dulu doh. Nah, bacentiknyo payah lah tu mah. Iya, kadang bunyi-bunyi, alah, tele, alah, kapalo awak main lo, lah, Pak. Sudah tu rusak beko, salah beko, kalau baliak. Nah, kalau kini ndak lai. Salah, delete, nah, ganti. Ah, iyo lah. Jadi, kita berharap tahun 2019, awak bisa UNBK. Nah, amin. Dengan adanya komputer 28 dari Pak Ai patang, kita masih kekurangan. Mudah-mudahan di Mubes bisuak dapek mengganti sadonyo. Amin. Amin. Jadi, Ai ko yo padek bana jabatan mah. Alah lah ketuanyo di siko. Alah, caleg lo ka bagai. Iyo ndak, Pak? Kan kini anggota. Anggota dewan. Anggota dewan. Ah, itulah. Dek ndak, itu ndak ado basuo jo Onsai, mangko ndak tahu Onsai doh. Mangko tanyo nak. Ah, jadi harapannyo tu, ke depannyo dari Mubes tadi tu apo? Ah, pertamo harapannyo gitu. Di Mubes tu ndak selalu memilih ketua doh. Iyo. Atau pengurus. Pertamo, awak melahirkan tata tertib dan anggaran dasar awak di keluarga besar Ikapelan ko nai. Jadi, yang bisuak Mubes-Mubes tu alah ado dasar-dasar awak. Terus kaduo, baa awak melahirkan program-program di setiap alumni dan angkatan ko, yang bernuansa sosial gitu. Ah, sudah tu baru awak pilih ketua. Gitu nih. Jadi ke depannyo, baa silaturahmi awak ko terbangun, baa awak jaga silaturahmi terbangun, tidak lain dalam rangka membantu untuk mensejahterakan pendidikan di Kota Padang. Ah, Onsai ko lah lapa, dak inyo lah kanyang. Wah, lai sanak, Onsai makan lu yo. Ya, ya, ya. Tetap sajo di Babaso, Babuko Basamo. بارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكم ولنا، بارك الله لكم ولنا. الله بارك لهما، الله أدم حبهما، الله صل وسلم على رسول الله، الله تب علينا. Jadi sanak, Onsai ka wawancara jo apak nan ganteng ko dulu ah. Lah tabang si burang gagak, tabang pulo anak barabah. Ah, kini Onsai ka batanyo-tanyo ka apak. Ah, apak nan gagah kini ko apo namonyo ko? Namo ambo tadi lah ditanyokan, namo ambo Ronaldi Kasim. Iyo, maksudnyo, tampek apo namonyo ko, Pak, ah? Ketua jabatan apak ko, ah. Jadi, nan di jabatan. Ah, ketua. Alhamdulillah, ambo ditunjuk oleh kawan-kawan sebagai ketua panitia pelaksana Mubes. Mubes. Mubes Ikapelan yang pertama. Tujuannyo tu Mubes tu apo, Pak? Kan ado tujuannyo, ado kegunaannyo. Tadi kan fungsinyo untuk membentuk ketua segala macam. Iya. Itu ado lo kegunaan tujuan utamonyo, Pak? Ah, tujuan yang pertama tentu saja untuk menjalin silaturahmi lintas angkatan, ya. Iya. Lintas angkatan, kadang-kadang melalui Mubes ini kita akan mengenal adik-adik kita sebelumnya. Nah, sebelumnya tidak tahu siapa dia, kan. Kemudian juga nanti kita akan memberikan semacam macam sumbang saran masukan kepada sekolah kita SMP 9. Kemudian juga ada beberapa kawan-kawan kita yang anggota alumni yang berhasil di bidangnya, nanti mungkin juga mereka akan membantu dari sarana dan prasarana. Itu tujuan Mobes kita. Jadi lah ado fungsi jo tujuannyo, nah. Nah, jadi, Pak, iko ko kan, saya tibo siko kan lah batanyo-tanyo tentang apo tujuannyo tadi dari angkatan SMP 9 ya, Pak, ya? Ya. Dari angkatan 79. Ya. Pokoknyo seluruhnyo lah, nak, Pak. Ya. Jadi, Onsai terimo kasih kini ko, Pak. Ya. Onsai lah bangecek jo Pak tadi tu. Lah tahu tujuan jo fungsi tadi kan, apo Mubes tadi tu, dari angkatan apo tu, dari 76, eh, 79 ya, Pak? 79. 79. Mudah-mudahan lancar sajo, sanak. Tetap sajo di Babaso Babuko Basamo. Basamo. حتى لوننا وشكلنا، يعني أنا شبهك تمام، وبتجمعنا حاجات حلوة أكيد. يلا نمد Dak Ai, tadi alah, lah, sega bana, sero bana awak maimbau Dak Ai tu tadi, nak. Ha, Dak Ai. Jadi, apo harapan Dak Ai untuak alumni ke depannyo tu, Pak? Ha, dalam cara Jadi, harapan Dak Ai, semua alumni ko, kan semua angkatan. Iyo. Pasti mereka itu tu personalnyo punyo kelebihan masing-masing. Iyo. IKB, keluarga besar IKB Lan ko lah suatu organisasi tu wadah untuk menempuang dan tidak lain tidak bukan dalam rangka membesarkan organisasi dan memajukan pendidikan di Kota Padang, khususnya SMP 9. Nah, kalau Ibu, harapan Ibu ke depannyo tentang Mubes ko? Harapan kita dari sekolah tentang diadakan Mubes, dengan adanya musyawarah yang akan dilaksanakan, bisa terjalin semua alumni dari semua angkatan. Anggota ini semakin banyak, sebetulnya wadahnya itu sudah ada, baik melalui WA, WA group, maupun melalui media sosial lainnya. Jadi, dengan adanya musyawarah nanti, muncullah satu kesepakatan tentang memajukan pendidikan. Jadi, terima kasih banyak, Bu. Saya pamit, nak. Ya, terima kasih. Sudah tu jo Pak bagai, nak. Terima kasih, ya. Terima kasih banyak kok dapek acok-acok jo saya, Pak. Insyaallah, Onsai. Iyo. Sanak, Onsai lah basobok tadi jo ibu nan penuh inspirasi ko, atu jo apak alias Uda Ai, kalau urang Minangnyo suko manyambuik Uda Ai gitu ah. Buliah dicaliak-caliak apak-apak nan ganteng-ganteng ko samo yo. Babaso. Babuko basamo. Allah Tuhan kita semua. Modal daro zai sin shin, dari yang kaya sampai yang miskin. Alif ba ta tha jim ha, mari kita tingkatkan takwa. Modal daro zai sin shin, masuk